Hello dolok, haino hai lamsugo norokno ani channel o. Tabuk hinkhe ang blouse supna hinwi nai tongo. Norokno ang bwskango nanani blouse supna hinwi rawi phunukya da. Tini hinkhe ang abono supchinai. O dino hinkhe ang kangnwi khe eklogi ramani wngwi tabuk khe ang kangsani si supna hinkhe ba kangsani khaina rak khata. Hinkhe nai tongdi. Ang tini hinkhe supnai Chinese, ang o dino saya de, Chinese kaisa yaktwi gwnang kaisa supnai hinwi, hinkhe ang o yaktwi gwnang hinkhe ulo supchinai, tini hinkhe ang Chinese supchinai ta. Ang abo supna haka dui digini no, abo hinkhe khaklapni bwrwi rok hinkhe saimanano bwskango hok gwnang jat blouse ni hinkhe khaklap o obo hai nango. Ang obono bo tabuk jora rini hagunai, obo hai khe ang tak thepi tongmani ayang tei ang silai rini hagunai. Ang thaiching phunukya da thepaui, obono ang dui digino supna haka, tabuk hinkhe tolani supnai, nai tongdi. Tabuk hinkhe ang o tolani hin samani obono supna hanai. Khan khan khe raui teisa jotono khan khan khe thepa baina nango, chikon phano blouse supna kisa bejal tongo. Abo thepa baikha, tabuk hinkhe ang huk supnani jaga, abo supnai huk rimani jaga ta. Obo hai khe ayang twino supnai, o thepai rikha ayang twino supchinai. Hukni bagwi ang sup tongo tabuk hinkhe. Obo hai khe khan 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 khe supna nangthani no blouse hinkhe bejal. Chikon tiya se yang kha belai pharasa. Obono langa somoi nang thango supbaina hinkhe. Supna habaikha hukni jaga. Bwskangni dui digino supbaikha. Obo hinkhe bwskangni blouse bwskangni. Tabuk hinkhe ang bwskangni bagwi gola supna tongkho o jaga o. Tabuk hinkhe ang eko bwskangni golani bagwi rigwino haka rana bagwi. O je rikjak ayang twino ang ranya hanai tei raui kinar kinar dolwi supnai. Tabuk hinkhe o golano kinar kinar sup tongo dolwi. Obono ang bwskango thepana nango ta. Nai tongdi hinkhe. Bwskangni gola thepai paibaikha. Tabuk hinkhe ang ukulokni gola thepana tongkho ta. Ukulokni to rajakno tongo, tabuk obono ba twino kinar dolwi subui teisa oro thepana nango. Ukulokni gola rajak, obono kinar kinar dolwi supna hanai. Thepai tongo. Bwrwichwkrokni blouse no teibo supna bejal. Belai khan khan khe rana nango, tukra tukra. Obono teisa thepa baina nango hinkhe. Tabukni borok rok je blouse chumani side o chen, oborok hinkhe tei kisa supnani bejal se kwrwi. Yaktwk rok ang subui habaikha. Haiphano paisukya kho, paina digino thang tongkha ta. Huk supna tongkho, tei o golano supna tongkho. O gola kwrwi de thepajak, obo teisa yakni silai bai supna hana nango ta. Tabuk hinkhe supbaikha blouse jotono, hukbo supbaikha, tei eko gola yak bai supna nango hinwi saya de, obo supbaikha. Hinkhe blouse kangsa paikha ta tabuk khe Chinese yaktwk gwnang, hinkhe ang tei kangsa bo ulo supsinai. Tabuk hinkhe ang norokno kangsano phunukchio kangnwi ramani bisingo. Hinkhe kangsa pura wngkha, tabuk hinkhe chum mankha ta. Hinkhe obo ang tuna to somoi kwrwi, nana no bono naha phainai obo. Hinkhe tini ni ani video aswkno, bahai wngjakbaikha kisa comment khai sabaidi.